Separado de ti, no soy nada. Alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Separado de ti, no soy nada. No, alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Para tout le croire, Seigneur Jesus, pour t'asser par nous. Donc, Seigneur Dieu, tata. Alléluia, donc, Seigneur Jesus. Alléluia, grande beauté, Seigneur Jesus.
Aleluya, grande buta Dios tata, buta grande buta poderoso, buta maravilloso, Señor Jesús, Dios tata. Awenoti, Señor Jesús, Dios tata, nous t'abissabou, Señor. Donc, pour tout le corps, pour hasser, Señor Jesús, Dios tata. Awenoti, Señor Jesús, Dios. Nous talanta pueblo dilantibo, Señor Jesús, Dios. Iglesia dilantibo, Señor Jesús. Tata, utilisez Iglesia, Señor. Tata, tanki, Señor. Utilisez pueblo, Señor Jesús, Dios. Guía pueblo, Señor Jesús, Dios, tata. Awenoti, Señor Jesús, Dios, tata, mitapidibo, Señor Jesús, Dios. Espíritu Santo, Dios, tata, pa guía pueblo, Señor Jesús. Awenoti, Señor Jesús, Dios, puta poderoso, puta maravilloso, Señor Jesús. No tengo manera vos, Señor, no tengo igual que vos, Señor Jesús. Poderoso, Señor Jesús, tata. Awenoti, Señor Jesús, puta grande, puta poderoso, puta maravilloso, Señor. No tengo manera vos, Señor, no tengo igual que vos, Señor Jesús, Dios, tata. Paso la puta grande, puta poderoso, puta maravilloso, Señor Jesús. Danki, Señor, danki, Dios, tata. Danki, Señor Jesús. Danki, Dios, tata. Danki, Señor Jesús. Paso puta grande, Señor. Puta poderoso, puta maravilloso, Señor. Awenoti milo manang Dios bendición dabo. Papia com Deus. Papia anabu Deus. Paso la Dios está grande, Dios está poderoso, Dios está maravilloso. Awenoti milo manang papia com Deus, não queda aqui tu. Papia com Deus. Deus sabe tudo coisa. Estão que está escutando nós via internet, YouTube. Deus bendición dabo. Qualquer lugar que está escutando nós, Deus bendición dabo. Toma uma posição. Papa pia com Deus a unoti. Pastor Deus a seu picos na tua vida a unoti. Pastor la buta grande buta poderoso. Danke Senhor Jesus Deus tata. Senhor Jesus Deus. Pueblo dilantibu Senhor Jesus. No talante pueblo dilantibu Senhor. Guia pueblo Senhor Jesus. Utilize pueblo Senhor Jesus Deus tata. A unoti Senhor Jesus Deus. Yene pueblo com Espírito Santo, Deus. Guia pueblo com Espírito Santo, Deus. Pastor la buta grande, buta poderoso, buta maravilhoso, Senhor Jesus. Awenoti, Senhor Jesus, Deus tata, mita pidibu, Senhor Jesus, Deus tata. Dia de la Pentecôte, Senhor Jesus, que dia de la Pentecôte, ayega na igreja, awenoti, Senhor Jesus. Que dia de la Pentecôte, Senhor, ayega na vida de pueblo, Senhor Jesus, Deus tata. Toca pueblo, Senhor Jesus, guia pueblo, Senhor Jesus, Deus tata. Pastor la buta grande, buta poderoso, buta maravilhoso, Senhor Jesus. Cada ende que está bem aqui não, Senhor Jesus, Deus tata, que está bem busca algo, Senhor Jesus, Deus tata, a noite, Senhor. Yene pueblo, Senhor, dirige pueblo, Senhor, guia pueblo, Senhor, Deus tata. Pastor la buta grande, buta poderoso, Senhor Jesus. Cada ende, Senhor Jesus, Deus tata, tem problema diferente, Senhor Deus. Pour solucionner les problèmes, Seigneur Jesus Dios. Pour guiar pueblo, Seigneur Jesus Dios. Passo la buta grande, buta poderoso, buta maravilhoso, Senhor Jesus. Cada ende aqui não, Senhor Jesus Dios, tata a unoti, Senhor. E tá bem tocar por lá, Senhor Jesus. E tá bem pedir bu, Senhor Jesus Dios, Espírito Santo. E tá bem buscar, Senhor Dios, tata algo, Senhor Jesus. Ende não por donner, Senhor Jesus. Aboso, Senhor Dios, tata por donner pueblo, Senhor. Espírito Santo, Senhor. Guia pueblo, Senhor. Utilize pueblo, Senhor Jesus Dios, tata. Manifesta bo Dios tata na pueblo, Senhor Jesus Dios tata. A unoti, Senhor Jesus Dios. Me ta pedi bo, Senhor Jesus Dios tata. Oh Senhor, habillé pour être là, Senhor Jesus Dios tata, pa pueblo, Senhor Jesus. Yene ku Espírito Santo Dios. Guia ku Espírito Santo tata. Guia Espírito Santo Dios tata, pa sobre buta grande, buta poderoso. Buta maravilhoso, Senhor Jesus Dios tata. Não tem maneira boa, não tem igual que o Senhor Jesus. Passou lá, buta grande, buta poderoso, buta maravilhoso, Senhor Jesus. A unoti, Senhor Deus tata. Assumi la guerre, Senhor Deus tata. Men di pueblo, Senhor Jesus. Guia pueblo, Senhor Jesus, com o Espírito Santo, Deus. Guia pueblo, Senhor Jesus, Deus tata, com o Espírito Santo. Aleluia, danke, Senhor Jesus.
pour ta grandi, pour ta peau de l'osso, pour ta maladie, Seigneur, les choses. Notre demande là, beau Seigneur, notre igual que beau Seigneur. Alléluia, danki Seigneur, danki Dieu, danki tata, danki pour tout le croix, Seigneur, les sous, Dieu, tata, pour hasser pas, pour Seigneur, les sous. Alléluia, danki Seigneur, pour ta peau de l'osso, pour ta maladie, Seigneur. Pour ta peau de l'osso, Seigneur, notre demande là, beau Seigneur, les sous. Notre igual que beau Dieu, tata. A notice, Seigneur, les sous. Yuda pueblo, Seigneur. A notice, Seigneur. Yuda pueblo, Seigneur. Utilisez pueblo, Seigneur, les sous Dios tata. Yene pueblo que Espíritu Santo. Yene pueblo, Seigneur, les sous Dios tata. Cada gente, Seigneur, les sous Dios. Et tabinakinang, Seigneur, les sous Dios tata. Et gente, Seigneur, les sous Dios tata, qui t'ing malessa, Seigneur. Abosso, Seigneur, pour solutionner malessa, Seigneur, les sous. Abosso, Seigneur, Dios tata, pour sana, Dios tata. Abosso, Seigneur, les sous, pour Yuda, Seigneur, les sous. Danki, Seigneur, danki, Dios tata. A notice, Seigneur, les sous Dios tata, mi tapidi bou, Seigneur. Mané la bouta Yuda, Seigneur, Elias, Seigneur, Dios tata. A notice, Seigneur, Dios tata. Yuda pueblo, Seigneur, guia pueblo, Seigneur, Dios tata. Donnez pueblo, Espíritu Santo, Seigneur, les sous. Parce que la bouta grandi, bouta pour de l'osso, bouta malavioso, Seigneur, les sous. A notice, Seigneur, les sous. Mi tapidi bou, Seigneur, les sous. O tata bouta pelea, Seigneur, les sous, pas pueblo, Seigneur. Vous t'appelez à Seigneur Dieu tata pas pueblo Seigneur. Pueblo Seigneur Jésus Dieu tata. Et une nécessité Seigneur Jésus. Abosso Seigneur Dieu tata pour appeler à Seigneur Dieu pas pueblo Seigneur. Parce que la bouta grandi bouta pour de l'osso. Ça pour abo Seigneur Dieu. Nous pour le pidi Seigneur Jésus. Nous t'ingoto Dieu Seigneur Jésus. Nous t'ingigual kubo Dieu tata. Parce que la Dieu pour ta grandi bouta pour de l'osso. Pour ta maladie, Seigneur Jesus. Nothing money labo, nothing igual kubo, Seigneur Jesus. Danki Seigneur, danki Dios. Danki tata, danki Jesus. Danki Dios, danki Dios. Parce que la bouta grandi, bouta po de l'osso. Alléluia. Danki Seigneur Jesus. Grandi bota, Seigneur Jesus. Grandi bota, Dios. Grandi bota, Seigneur Jesus. Alléluia. Danki, Seigneur Jesus. Alléluia, merci Jésus, bon Dieu au grand, bon Dieu au merveilleux, au tout puissant, pas de temps Seigneur. Pas que même gens avec vous, Seigneur, bon Dieu d'amour, assoya Jésus, wadewa. Nous venons devant trône de gloire, nous venons devant trône de vie, nous venons devant trône de louange, là, Seigneur, pour nous offrir louange, action de grâce, hommage, bah, au Seigneur Jésus, parce que vous méritez louange, parce que vous méritez action de grâce, vous méritez adoration. Non, pas de temps Seigneur, pas que même gens avec vous, papa, assoya, maintenant d'autant pour Seigneur, font merveille, Jésus, wadewa, font merveille, non, Jésus, wadewa, font merveille, Jésus, wadewa, font merveille, non, Jésus, wadewa, remplis peuple Seigneur avec cet esprit bon Dieu, remplis peuple avec cet esprit bon Dieu d'amour papa, font merveille dans mi-temps peuple là Seigneur Jésus wadewa, maintenant d'autant pour Seigneur Jésus wadewa, on va traverser peuple avec merveille, on va traverser peuple là avec merveille Jésus wadewa, parce qu'on est capable, parce qu'on a pouvoir, on a autorité Seigneur Jésus, on dit pas que pas même gens avec ou Seigneur Jésus wadewa, assoya milumanang Dios tata, milumanang papia ku Dios milumanang no kedake tu milumanang parce que la Dios ta grandi Dios ta poderoso Dios ta maravilloso nothing money la Dios ta aunoti milumanang busca pidi Dios ta donabo milumanang no kedake tu milumanang aunoti Dios ta grandi Dios ta poderoso Dios ta maravilloso grandi bota Seigneur Dios ta grandi bota Seigneur ta grandi Seigneur ta poderoso ta maravilloso nothing money la Dios aunoti Seigneur Jesus Dios. Danke, Seigneur, danke, Dios. Alléluia, merci, Seigneur Jésus, wadewa. Merci Jésus, merci bon Dieu, merci Jéhovah, merci à médiateur, papa assoya cher sauver wadewa, maintenant d'autant pour Seigneur, n'a mis temps pour Seigneur Jésus wadewa, éclate ton merveille Seigneur Jésus wadewa, éclate ton merveille assoya Jésus.
Éclate ton merveille, non, bon Dieu, parce qu'au grand merveilleux, Seigneur Jésus, au tout-puissant, non, papa, pas tant coup, pas même gens avec ou Jésus, à ce qu'on a cherché, sauvé, n'a frappé, à ce qu'on a demandé, n'a cherché, Seigneur Jésus, parce que nous connaissons, bon Dieu, c'est au même seulement, bon Dieu, capable de faire merveille, à ce qu'on a cherché, sauvé, ou capable de faire merveille dans l'assemblée, ou capable de faire merveille, papa, t'as pris cher, sauvé, dans bonheur, bon Dieu, ou capable de faire merveille, cher, sauvé, dans Lincoln, Seigneur Jésus, ou capable de faire merveille, bon Dieu d'amour, papa, dans Alouba, ou capable de faire merveille, cher sauveur, dans Kiras, bon Dieu, ou capable de faire merveille, non, bon Dieu d'amour, t'as pris, cher sauveur, l'on monde, papa, ou capable de faire merveille, papa, dans Haïti, cher sauveur, Haïti, papa, t'as pris, bon Dieu d'amour, nous remettre devant trône de gloire, nous remettre devant trône de vie, bon Dieu. Assoya, cher sauveur, ou connaît vraiment, mon Dieu, qui ça Haïti a conforté, ou connaît qui ça l'a traversé, Jésus, assoya, cher sauveur, font merveille, assoya, Jésus, font merveille, non, pour Haïti, assoya, papa, n'a pas d'autant pris, bon Dieu, bonheur, il dans mes papa, assoya, éclate ton merveille, dans bonheur, il bon Dieu d'amour, éclate ton merveille, dans bonheur, il cher sauveur, ou va faire merveille, dans bonheur, il bon Dieu d'amour, papa, assoya, cher sauveur, il va connaître grandeur, Seigneur Jésus, maintenant d'autant pris, bon Dieu, fait pour nous, Seigneur Jésus, on va faire pour eux, cher sauver ça que les hommes pas qu'à faire, on va diriger côté les hommes, pas qu'à diriger, Seigneur, on va traverser côté les hommes, pas qu'à traverser, Jésus, assoya, cher sauver, maintenant do papa, Alouba, cher sauver, va faire merveille, non, Alouba, cher sauver, on va faire merveille, non, bon Dieu d'amour, parce qu'on est capable, cher sauver, on va faire merveille, non, bon Dieu d'amour, dans Venezuela, cher Père, t'as pris, bon Dieu d'amour, ou connaît yo cher sauveur, assoya bon Dieu d'amour, ou connaît merveille, c'est au même cap seulement capable de faire merveille, ça yo Jésus, papa, ou connaît yo bon Dieu, pour que de nous-mêmes, cher sauveur, assoya cher sauveur, nous encore remettre Saint-Domingo, Seigneur Jésus, devant trône de gloire, papa, a fait merveille, non bon Dieu, papa, a fait merveille, Jésus, assoya papa, nous remettre Hollanda, non mais, bon Dieu, nous remettre ce matin, non mais, cher sauveur, ou connaît yo cher sauveur, aussi la cap coûter nous yo Seigneur Jésus ou connaît yo papa font merveille dans la vie yo toucher yo bon Dieu plein yo avec Saint-Esprit papa maintenant d'autant pris bon Dieu va passer avec yo cher sauveur t'as pris Suriname devant bon Dieu maintenant papa font merveille non bon Dieu papa t'as pris toucher yo cher sauveur la France non mais on papa ou connaît yo cher sauveur dis un mot pour yo papa t'as pris cher sauveur font merveille toucher yo Seigneur Jésus et de côté nous pas capable arriver à onoti Dios pour ça Seigneur Dios tata pour Paul à ces merveilles Milagel, Seigneur Dios, passe au bla pour ta grandi, pour ta podeloso, pour ta malavioso, Seigneur les sous Dios tata, à son milagel, Dios tata, mais di pueblo, Seigneur Dios, à son milagel, Dios tata, mais di pueblo, Seigneur, y en pueblo cu Espíritu Santo, y en pueblo, Seigneur Dios, oh, y en pueblo, Dios tata, y utiliser pueblo, Seigneur Dios, cu Espíritu Santo, Dios, passe au bla pour ta grandi, pour ta podeloso, pour ta malavioso, Seigneur les sous Dios tata, nothing mané la beau Dios, a onoti Seigneur les sous, on va guier pueblo Seigneur Dios tata, yene pueblo milumanang, no kedake tu milumanang, papia kubu Dios milumanang, no kedake tu Dios aso milagel, pour présenter pour problème dilanti di Dios pour sana pour problème malavioso Seigneur malavioso Dios tata grandibo sa Seigneur grandibo ta Dios tata nothing mané la beau Jesus pour ta grandi Seigneur pour ta poderoso pour ta malavioso a onoti Seigneur les sous Dios tata mi talanta Dios tata oh pastor dilanti trono Seigneur les sous Dios yene ku Espíritu Santo yene ku Espíritu Santo Dios, guia ku Espíritu Santo Dios, yene ku Espíritu Santo Dios, o su famille Seigneur les sous Dios tata, yene ku Espíritu Santo Dios tata, pour ça tout mal ça Seigneur Dios tata, et non beaucoup pas Seigneur les sous, pour Paul sana Seigneur les sous, pour Paul sana pour pasteur Seigneur les sous, pas sobla Dios tata, Seigneur les sous, abosso Seigneur Dios tata, pour bolwak en padeng Seigneur les sous Dios, guia Seigneur les sous, contrôle Seigneur
Dieu tata tout le croix Seigneur Jésus Dieu tata qui t'a passé dans bibida du pasteur Seigneur Jésus pour le contrôle pour le guider Seigneur Jésus parce que là pour ta grandi pour ta peau de l'osso pour ta maladie Seigneur Jésus Dieu tata à notre Seigneur et sous Dieu tata nous ta malanta au ben dilanti au Seigneur les sous Dieu tata pour le guia au ben Seigneur les sous mutianang Dieu tata guia ku Espíritu Santo guia ku Espíritu Santo Dieu tata parce que Dieu pour ta poder lo pour ta maladie au Seigneur Dieu pour le guia Seigneur les sous ku Espíritu Santo grandi bota Seigneur Dieu tata à ce pour ta grandi pour ta poder lo dans qui Seigneur dans qui Dieu. En santuario puro y santo para ti y que pueda yo alabarte, santuario para ti. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. Dans qui Seigneur les sous, dans qui Dieu tata, à notre Seigneur les sous, Dieu tata, mitalanta pueblo Seigneur les sous, oh cada hende qui tabina kinang Seigneur les sous, Dieu tata, ma pidibou Seigneur les sous, assomi la guerre Seigneur les sous, cada hende Seigneur les sous qui tabina kinang Dieu tata, et cada hende Seigneur ting un problème différent Seigneur les sous. Vous pouvez sana Seigneur les sous Dieu tata. Vous pouvez solutionner problème Seigneur les sous Dieu. Parce que là vous êtes un docteur Seigneur les sous. Oh vous pouvez lasser oh puis la guerre Seigneur les sous. Vous pouvez sana Seigneur les sous Dieu tata. Ah oui notre Seigneur les sous Dieu tata. Yene pueblo cu Espíritu Santo. Guia pueblo cu Espíritu Santo Seigneur les sous. Yene cu Espíritu Santo Dios. Que dia di la Pentecôte Seigneur les sous Dios tata. Ayega nan bida kada hende kita akinang Seigneur les sous Dios tata. Dia di la Pentecôte Seigneur les sous Dios tata. Sheng benti hende Seigneur les sous Dios. Ayene cu Espíritu Santo Dios. Awe noti Seigneur les sous. Assomi la guerre Seigneur les sous. Cada hende Seigneur, cada alma qui ting akinang Seigneur les sous. Assomi la guerre Seigneur les sous. Awe noti Dios tata. Paso bla buta grandi buta pode loso. Alléluia. Dios, transfórmame en santuario puro y santo para ti y que pueda
Señor Jesús, danke Dios, aleluya. Aleluya, danke Señor, danke Dios tata. Danke Señor Jesús, danke Dios tata. Oh, mi tapidi bu Señor, danke pa pueblo Señor. Danke Señor, paso la puta maravilloso Señor Jesús. Danke Señor, poderoso maravilloso Señor. Danke Señor Jesús, Dios tata. Paso la puta grande puta poderoso. ¿Quién vive? ¿Quién vive mi lumanán? Y a su nombre. Aún no tengo hermana Mercedes dans la lectura. Gloria a Dios, gloria a Dios. Dios les continúe bendeciendo, queridos hermanos. Vamos a buscar la palabra en el Salmo 46. La palabra del Señor en el Salmo 46, mis hermanos. Párense, por favor, los que no están enfermos, en el nombre de Jesús, para leer la palabra y darle referencia a las palabras del Señor. Cuando todos la tengan, un glorioso amén. Vamos a leer en el versículo 1 al 3 y luego vamos a leer del 10 hasta el 11. Gloria a Dios. La palabra del Señor se lee en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Dios es nuestro amparo y fortaleza, nuestro pronto auxilio en las tribulaciones. Por tanto no temeremos, aunque la tierra sea removida y se traspasen los montes al corazón del mar, aunque bramen y se turben sus aguas, y tiemblen los montes a causa de su braveza. Número 10. Está quieto y conoced que yo soy Dios. Seré enaltecido entre las naciones, enaltecido será en la tierra. Jehová de los ejércitos está con nosotros. Nuestro refugio es el Dios de Jacob. Gloria a Dios, aleluya. Padre, gracias por tu palabra, Dios mío. Prospera tu palabra en nuestros corazones, Dios mío. Y podamos tener esa paz y estar quietos y reconocer que tú eres nuestro Dios, Señor. Que podamos vivir confiados, Dios mío, todos los días de nuestra vida. En el nombre de Cristo Jesús. Amén y amén. Aleluya, danke Señor, danke Dios. ¿Quién vive? Y a su nombre. ¿Quién vive? Y a su nombre. Aún no tengo el hermano Elías Fran, adoración. Gloria a Dios, aleluya. Maravilloso Dios. Láganos vamos a repetir alabanza. Oh Señor Dios de gloria, Padre de la gloria, mira, nos ha presentado alabanza en tu presencia, Señor Dios. Haga, Señor, a vocês tomando controle desta noite aqui de uma maneira especial, Senhor Deus. Bendicionando-nos de uma maneira especial, me está pedindo de uma maneira especial, Senhor Deus. Amém. Era uma escalera que acobeia, era uma escalera que acobeia. Ángeles bajaban, ángeles subiam, ángeles bajaban, ángeles subiam. Era uma escalera que acobeia, era uma escalera que acobeia. Ángeles bajaban, ángeles subiam, ángeles bajaban, ángeles subiam. Pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. Aquella acobeia era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios, pero era la gloria de Dios. Aquella acobeia era una escalera.
Nosso pastor Elcio Hernandes esta noite aqui. Para que eu ofrenda. Aleluya. Oh Señor, Dios Padre de la gloria, mira si nos ha presentado ofrenda que tiene tu presencia. A você es láganos na gozo, Padre Santo, abre, Señor, más puertas, Señor Jesús. Me está pidiendo de maneira especial y están con nosotros, Señor. Abo bendicionando de maneira especial para não poder na seguinte viagem, Señor. Me está pidiendo de maneira especial, Señor Dios. Amén. Aleluya. Si vino a la fe, lo mi tan ingrato, y ora con mi corda, y me la sacavi, come mi cuba y mi adora, y mi mensaje, come mi cuba y mi Adora a Dios en esta noche. Adorez-vous Dieu ce soir. Sí, Señor, aleluya. Hay que alabar a Dios. ¿De dónde
me sacó. Sí, Señor. Dele gracias en esta noche, aleluya. Alaba a tu Dios, Él está aquí presente. Louez mon Dieu parce qu'il est présent là. Aleluya. Nosotros nunca olvidamos Nous-mêmes, nous ne pouvons jamais oublier de dónde nos sacó Dios. qui côté bon Dieu où était nous. Cuando recuerdo de dónde Él me sacó, L'aime songer côté bon Dieu sorti avec. tengo que inclinar y On veut adorarle. se courber devant pour m'adorer. Reconocer que eres Dios, Parce que reconnaître qu'il c'est bon Dieu. que Él es mi rey Il c'est roi moi. y que yo soy su siervo. Aleluya. C'est bon Dieu qui fait celle-là. Gracias, Señor. Merci Seigneur. Gracias, Padre. Merci Papa. Dios es grande, Dios es bueno. Bon Dieu grand, bon Dieu bon. Amén, hermanos. Mais mes frères. Dios nos sacó Bon Dieu où était nous. de cosas terribles. Dans bagaille terrible. ¿O no? Oui ou non? Andábamos en este mundo Nous avons marché dans le monde ça sin paz, sans paix, sin gozo, sans qu'être content. perdidos. Nous t'es perdu. Amén. Pero gracias al Señor, Mais merci dans Seigneur. ese gran día Gros jour ça. que Él usó a esa persona. L'utiliser moun ça. ¿Usted recuerda quién Dios usó para hablar a usted? Ou songe qui mon bon Dieu t'a utilisé pour parler avec vous. Dios usó a un amigo mío, Eugene Johanna, un Bon Dieu poderiano, alabanza del utilisé Señor. Samim là. Amén. Y él me predicó la palabra del Il Señor prêchait ma parole Seigneur. y me llevó a los pies de Cristo Et puis il mène dans pied Jésus-Christ. por medio del Espíritu Santo. À Amén. moyen de cet esprit. Por eso, C'est peut-être ça. C'est peut-être ça. usted tiene que persistir. Ou doit persister, persévérer. No puede volver atrás. Ou pas capable de faire back. Hermana Marta, para que luz y pegue back alabanza del Señor. No puede volver atrás. Ou pas capable de faire back. Tiene que Ou persistir. doit persévérer. Persiste. Persévérer, persister. Es el tema Ce thème-là. de esta noche. Assoya. No es la escalera de que Jacob alabanza del C'est Señor. pas marcher escalier Jacob là. Amén, hermanos. Aquí esta escalera va muy para arriba. Là où comment marcher escalier à monter très haut. Tal vez él no ve su final, aleluya. Peut-être il pas trop fin. Pero tiene que llegar. Mais il a besoin d'arriver. Tiene que subir. Il doit continuer à Tiene monter. que escalar. Il doit monter marcher. Tiene que Il persistir. doit persister. Cuando uno está subiendo una escalera, hermanos, D'ailleurs, on a monté un marche escalier, frère. al momento Oui, moment, se cansa, ça a au bouquet. hace dolor, Il fait mal. pero tiene que Mais persistir. on doit persister. Tenemos que persistir en On esta doit noche. persister dans Usted tiene ce que persistir. On doit persister. Botín que persistir. Qui a besoin de persister? Recuerde dónde Dios te sacó, aleluya. Changer côté bon Dieu, où était où? Vamos a la palabra de Dios en Lucas 18:5. On allait dans la parole bon Dieu, dans Luc. Cristo vive, alaba a tu Dios. Jésus-Christ vivant, louez bon Dieu là. Amén. Si quieres, puedes sacar tu nariz, aleluya. Si vous voulez, vous pouvez mettre le néon dehors. Si eso te ayuda a alabar más, sácalo, alabanza del Si Señor. ça aide au plus pour louer bon Dieu, retirez-le. Y respira. Et râlez souffle. Gloria. Gloire à Dieu. Aleluya. Bueno, para alabar al Señor. Lucas 18:5, mis hermanos tienen. Luc 18, verset 5. En el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Sin embargo, porque esta viuda me es molesta, le haré justicia, no sea que viniendo de continuo me agote la paciencia. Non, papa ak petit là ak cet esprit là. Mais femme ça appelé de nuit moins m'a prendre la justice comme ça la suspend embêter moi. Padre Celestial, Papa bon Dieu qui dans le ciel. Dios de gloria, Bon Dieu de gloire. háblanos en esta noche. Parlez avec nous à soir. Clama, iglesia, aleluya. L'église. Padre, aquí estamos. Papa, mais nous là. Mira todos esos corazones, Regardez tout que ça yo. los que están aquí presentes, Ça yo qui présent. los que están allá en Ça Curazao. yo qui dans Curaçao. Oh, Dios mío, en Holanda, Bon Dieu la Hollande. allá en En Australia, Australie. en En Venezuela, Venezuela. en Perú, En Pérou. allá en Surinam, Guyana Francesa. Guyane française. Padre, usted conoce cada corazón. Papa, vous connaissez chaque monde. Tú eres Dios. Vous c'est bon Dieu. Tú tienes la capacidad Vous avez capacité de poder hablar a cada uno de nosotros de parler à chaque de nous-mêmes.
en un mismo servicio, En même Dios. service là. Que tu palabra salga con unción. Et pour nous sortir avec Que tu onction. palabra corre con Et pour libertad. nous courir avec liberté. Que tu palabra convence de Et pecado. pour nous convaincre des péchés. Que tu palabra convence, Dios mío, de Et justicia. pour nous convaincre de la justice. Que tu palabra sana en Et esta pour noche. nous guérir à soi. Que tu palabra liberte en Et esta pour nous noche. libérer à soi. Oh, llena tu pueblo, Dios. Remplis peuple pour bon Dieu. Bautiza con el Espíritu Baptisé Santo. avec cet esprit. Rompe toda la cadera. Chaîne, aïe, ça Que va. tus dones operan en esta noche, Espíritu Santo. Y Rabasuet ebe que me isuica baisea. Y Rabasuet que me isuica baisea. Mueve, Espíritu Santo, aleluya. Habla cada corazón, Dios. Parlez à chacun, bon Dieu. Directo, Dios. Directement. Directo. Direct. Directo, Dios. Direct, bon Dieu. Que la reacción sea. Quelle réaction c'est? Es C'est imposible impossible. que ese hombre sabe Bon Dieu, eso. vous faites l'homme comme ça. Habla, Dios, a tus Parlez, hijos. papa, avec petit tuyau. Queremos escuchar tu voz. Et sans nous, son papa. Gracias, Dios. Merci, bon Dieu. En el nombre de Au Jesús. nom de Jésus. Amén. Amen. Mis hermanos pueden tomar asiento, aleluya. Nous allons chuter ensemble, bien-aimés. Dios es grande. Bon Dieu grand, Dios es maravilloso. bon Dieu merveilleux. Amén. ¿Y cuántos sienten la gloria de Dios? Combien de monde qui sentit la gloire de Dieu? Si no lo sientes, Si pas sentir, métete ahí en esa gloria. fourrez dans la gloire, rentrez dans la gloire Porque ça. está presente, Parce alabanza qu'il est al présent Señor. là. El Señor está presente en Seigneur, esta ici noche, la présent. de una manera muy De façon especial. très spéciale. Alabanza al Señor. Si comienza a llover allá afuera, Et si la pluie commence à tomber dehors, hein, usted puede escoger capable de cacher. quedarse aquí dentro, Rester dans là, seco, ou cherche, o ir en el ou aguacero. bien aller dans la pluie. Alabanza al Señor. Pues en esta Mais noche c'est à soi. hay un aguacero de la presencia del Et Señor. la pluie présente Seigneur. Usted escoge Si vous si choisissez, usted entra vous choisissez pour rentrer, o usted se queda ou seco. bien vous restez cherche. Quiere mojarse con el poder del Espíritu Vous voulez mouiller Santo. à pouvoir cet esprit là. Quiere mojarse con la unción de Vous Dios. voulez mouiller à onction, mon Dieu. Oh, quiere mojarse con la lluvia que Vous está voulez en este mouiller lugar. avec la pluie qui est dedans là. ¿Quiere usted que esta gloria descienda ahora? Vous voulez Y que la gloria basura, descienda. un caballo, un daishu que vea, un rabasu que bebe Isaya, y rabasu que va y suite bequea, ay rabasu que va Isaya. Oh, alabanza al Señor. Alléluia. Usted lo puede recibir en esta noche. Vous pouvez recevoir soya. Usted lo puede recibir en esta Vous pouvez noche. recevoir soya. ¿Qué le impide a usted, aleluya? Empêchez vous. ¿Qué le detiene a usted? Quizá ¿Qué le detiene a usted en esta Qui ça noche? t'empêche à soya? O de abrir su corazón, Rabash, L'ouvrir que à de soya. recibir un toque de Dios. Recevoir toucher mon Dieu. Dios quiere tocarte en esta noche. ¡Oh, aleluya! Adora, iglesia, adora, adora, adora. Adora su gloria está en este lugar, Ebeshea, un Rabashea. Tú que estás escuchando, adora Rabashea, que bebe. Aleluya. Persiste en esta noche. Persistez à soya. Persiste en esta noche. Persistez à soya. Persiste en esta noche. Persiste en esta noche. Eliseo dijo al rey: Rey, tira la flecha. Rey, tira la basea. Usted ve que Isaya. Es para usted también que está en sintonía, la alabanza del C'est Señor. pour même tout qui branche. Adora a Dios. Adorez mon Dieu. Adora a Dios. Adorez mon Dieu. Mójate. Mouillez-vous. Mójate los pies. Mouillez pied, fouillez pied. Aleluya. Alléluia. Alabanza al Señor. Alabanza a Jesús. Louange à Dieu. Oh, gloria al Señor. Gloire à Dieu. Alléluia. Persiste. Persistez. El rey tiró 3 flechas. On va tirer 3 flèches. Aleluya. Elías no le dijo cuántos. Élie pas dit combien. Eliseo le dijo, tira flechas. Élisée dit tirer flèche là. Y por la ventana tiró uno, Pendant la fenêtre, il tire une, tiró otro, il tire l'autre,
Tiró 3. Tiré troisième là. Él siquiera tiró 3. Lui même tiré 3. En esta noche usted no está tirando nada. Et à ce moment pas même tiré ni une. Alabanza al Señor. ¿Quieres la victoria? Vous voulez vivre la victoire? ¿Quieres ver la gloria de Vous Dios? voulez voir la gloire de Dieu? Tira tus flechas en esta noche. Alléluia. ¡Oh, aleluya! Gloria al Gloire Señor. à Dieu. La gloria está en este lugar. Gloire à Dieu en La dedans. unción está en este lugar. Onction mon Dieu ici. Es tu momento de recibir bautismo con el Espíritu Santo. Es tu momento de recibir llenura con el Espíritu Santo. Aquí va Isbea, un rabasete vea, un caballequea, un rabasete vea, un caballea. Ahí está la gloria. ¡Oh, aleluya! Alabanza al Señor. Es para usted también, aleluya. Ça c'est pour tout. Es para usted también. C'est pour tout. Es para usted también. Lui c'est pour tout. Es para usted también. Ça c'est pour tout. Es para usted Ça también. c'est pour même tout. Es para usted Ça c'est pour también. même tout. Dios te está hablando. Bon Dieu qui a parlé. Alabanza al Señor. En la iglesia de Curazao había 2 hermanos L'église qui a sauté deux frères. que se llamaban Víctor. Qui relève Victor. No eran hermanos de sangre, C'est pas de frère de sang. no eran, Il n'y a pas de frère de sang. pero eran hermanos en Cristo. C'est frère dans Jésus-Christ. Uno largo, uno corto. Une longue, une courte. Uno peruano, uno colombiano. Un Colombien, un Péruvien. Amén. Y el colombiano se convirtió. Colombien converti. Tenía 8 años Il descarriado. a gagné 8 ans de vie. Antes de descarriarse, Avant de vie, tenía la promesa del Espíritu il Santo. a gagné promesse de Saint-Esprit. Estaba bautizado con el Espíritu Il a reçu Santo. le baptême de Saint-Esprit. Y esa noche cuando se entregó al Señor, aleluya. aleluya, Isea, un rabasita que me Isea, utai suike bebe Isea. Esa noche Soirée ça. él se reconcilió. Jour lui réconcilié. Dios estaba así todo el tiempo Pendant tout temps ça, con su tout temps. cubeta de gloria, On aleluya, était avec qui va para llenar su vida. pour plein la ville. Estaba esperando que él llegue, que él crea, que él regrese, que él llegue, que él crea, que usted crea en esta noche. Pourquoi soir? Y Rabasika Baishea. Y cuando él se entregó, Pendant le remettre la ville encore. en ese momento, hermano Dans Juni, le même moment. en ese momento, Même moment. cuando oraba para él, Cuando él priait pour lui. un Rabasita Maikea, la gloria descendió sobre La su beauté vida. descend sous la ville. Y comenzó a hablar en otras Il lenguas. commence à parler l'autre langue. Yo. Y no se detenía. Il n'est pas capable de camper. Tenía 8 años en el Il a mundo. gagné 8 ans dans le monde là. No limites la misericordia de Pas Dios. limiter la miséricorde de Dieu. Abre tu corazón L'ouvrir cœur. de par en Porte par. à porte. Y di al Dios, aquí Dis estoy. bon Dieu, mets-moi. Reprenda al diablo con sus dudas. Recommandez le diable avec Y démons. usted recibe en esta noche. Recevoir soir. Usted recibe en esta noche. Recevoir soir. Usted recibe en esta noche. Usted recibe en esta noche. Iglesia recibe en esta noche. Iglesia recibe en esta noche. Recevoir. Persiste. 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 Algunos están pensando, Quelqu'un qui a pensé, ¿cómo será cuando Él me bautice? comment ça va y si je me Busca el bautismo primero. Vous pouvez baptiser premier? Déjale pensar lejos. C'est pensé par ça. Señor, lléname. Seigneur, Señor, remplis-moi. lléname. Seigneur, remplis-moi. Señor, lléname. Seigneur, remplis-moi. Señor, lléname. Seigneur, remplis-moi. Señor, lléname. Seigneur, remplis-moi. Aleluya. ¿Cuántos quieren Combien llenura? de monde qui veut la dernière dimension? ¿Cuántos quieren llenura? Combien de dimension? ¿Cuántos quieren Combien llenura? de dernière dimension? Padre celestial, Papa, bon Dieu qui est Dios ciel, de gloria, Dios de gloria. tu iglesia te pide, L'église va demander, Señor, fuego en esta Señor, noche, si fais à soir. fuego en esta noche, fais à soir. fuego en esta noche, fais à soir. fuego en esta noche. Soir. Aleluya. Gloria al Señor. À Jésus. Oh, alabanza al Señor. Louange à Dieu. Cristo vive. Jésus-Christ vivant.
Amén. En el texto que hemos leído, Dans le verset nous sommes là, en Lucas 18, dans 5, Luc 18, 5 là, dice, porque esta viuda me es molesta. il dit parce que veuve ça, il t'a embêté, il t'a Porque nuisance. esa viuda era molestiosa. Pour qui ça, veuve ça, t'es une nuisance. Porque esa viuda era una molesta para ese juez injusto. Pour qui ça, veuve ça, t'es une nuisance pour juge injuste là. Porque esa viuda Parce que veuve ça, buscaba il t'a cherché, su derecho, il t'a cherché droit. ¿o no? Y por eso C'est peut-être ça, ella femme ça, persistía persister, y volvía al juez injusto. il retourne devant juge injuste. Hazme justicia, Femme justice, hazme justicia. femme justice. Ella sabía Il te connaît que la justicia estaba de su lado. que justice de bon côté. Ella sabía Femme ça te connaît que tenía derecho. qu'elle te droit. Por eso ella regresaba. Peut-être ça, il retourne. Hazme justicia. Femme justice. Hazme justicia. Femme justice. Hazme Femme justicia. justice. Usted creyó Pourquoi? en la sangre de Dans Jesús sang Jésus, por tu fe, par la foi, por creer en esa ouais, sangre, dans sang ça. en un Cristo crucificado, Alors Jésus-Christ cloué, un Cristo un sepultado, Christ qui a un enterré, Cristo un resucitado. Christ qui est vivant. Arriba declaró En l'air déclaré, que tú eres et justo. au juste. La llanura es tuya. Dimension c'est pour. La llanura es tuya. Dimension c'est pour. Haz como la viuda. Fais même Jean veuve. Padre es mío. Fais c'est pour moi. Padre es mío. C'est pour moi. Jesús es mío. Jesús es por moi. La llanura es mío. Dimension c'est pour La moi. llanura es mía. Dimension c'est La pour moi. llanura es mía. Dimension c'est pour moi. Urabasita cae y suea. Utkaba y suea. Ay rabasike bebe y saya. Aleluya. Ella sabía. Femme ne te connaît. Por eso ella seguía C'est peut-être ça veuve la continuer. molestando. À nuisancer, Oh, ou acercando bien approcher a ese juez. devant juge là. Alabanza del Señor. No sea que viniendo de continuo. Il pas besoin de retourner encore vin embêter. Ella no vino solamente una vez. Femme ça pas aller une seule fois, De continuo. mais continuellement. Persistió. Persister. Aleluya. Persistió. Il persister. Usted Pour persiste. persister, Alabanza del Señor. Hay gente que monde, que nada en su vida rien dans la vie, persisten. yo pas persister. Comienzan con un Yo proyecto, commence avec un projet, lo dejan a la mitad. yo quitte la mitad route. Comienzan con algo Yo otro, commence avec l'autre bagaille, lo dejan a la yo mitad. quitte la mitad route. Comienzan a servir a Yo Dios, commence à servir bon Dieu, lo dejan a la yo mitad. quitte la mitad chemin. Comienza a buscar a Yo commence à Dios, chercher bon Dieu, lo deja a la yo mitad. commence à la mitad chemin. No persiste. Yo pas persister. Para alabar al Señor. Si usted puede ver lo siguiente Tu vas aller dans le suivant. en el nombre de Jesús, ¿qué usted está viendo? Qui ça va regarder là? Hermana, está de pie, paga eso para mí. Alabanza al Señor. Usted lo paga un rato y después lo prende. Es un buen ejercicio para las piernas. Alléluia. ¿Qué está usted viendo aquí? Qui ça va Aleluya. observer là? Amén. Usted está viendo aquí. Va regarder là? Alabanza del Señor. Vamos a decir, hermano Jerry, amén. Alabanza del Allons Señor. y frère Jérémie. Cuando él estaba joven. Nous voyons jeune ça. Amén. Mira la fuerza que tenía. Regardez force qu'il te gagne. Cavando. A fouiller. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amen. Y mira, aquí está. Et puis regardez côté qui est là. Los que? Qui ça qui s'est passé? Diamantes. Diamant. Lo que todo el mundo quiere. Ça que tout le monde voulait. Dinero. La jan. L'argent. Prosperar. Pour il voulait prospérer. Alabanza al Señor. ¿No, hermanos? Y toda su vida, mira, ahora está sin pelo, sin nada como yo. Alabanza al Señor. Toute la ville. Toda su vida Pour toute la ville. A cavando fouiller. con energía. Énergie. Alabanza al Señor con fuerza. A force. Persistiendo. Persister. Porque Él decía, Parce qu'elle dit. aquí hay oro. Là, il y a l'or. Hay Là, il y a diamantes. diamant. Alabanza al Señor. Amén. Amen. Pero pasa el tiempo. Le temps passé. Por eso Je voulais persiste. ça persister. Pasó el Temps tiempo. passé. Nuestras energías a veces Et nos énergies, nous, des fois, se agotan, se ponen menos. yo vin moins. Nuestras fuerzas Force nous, yo menguan. vin descendre. Alabanza al Señor. Y al À final, la fin, el hombre l'homme, ça, desiste. il desistait. No Il persiste pas más. persister encore. Il Desiste desistait. de esa idea Il était gagné. de un día De un jour, encontrar esos pour le diamantes. rencontrer diamant Lyon. Lo que él no sabía, Ça qu'elle ne sait pas te connaître. que casi, Qu'elle était presque que ya llegó, presque arrivé. que ya llegó, Arrivé. que ya llegó. Presque arrivé. Él está viendo murro. Tu t'as regardé Mirail. Este murro Mirail, ça, parece lo c'est mismo ça, le même
même là. Pero detrás de este muro Qui te miraille ya ça. llegó. Il arrivé. Él no lo ve. Il va a ver. No persistió. Il va persister. Pero llegó. Il arrivé. Llegó a la base. Il arrivé. Suica mamá y se te veía. Un roba y suica veisaya. Oh, alabanza a Dios. Alléluia. Cuando para alabar al Comment Señor. louer le Seigneur? Cuando para alabar al Señor. Comment louer le Seigneur? Hay que persistir Besoin persister. hasta la muerte. Juste dans la mort. ¿Qué es persistir, Qui hermanos? ça qui veut dire persister, frère Samuel? Es mantenerse que C'est qu'aimer, firme rester ferme y et constante constante. en una manera de ser Une façon pour ser o de obrar. ou bien de travail. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amen, mes frères. Para mantenerse firme Pour rester ou bien qu'aimer ou y ferme et constante. puis constante Amén, hermanos. En sus propósitos, dans bio. en su manera de vivir, Dans de servir a Jean Dios, vive la bon Dieu. exige. Exiger. Amén. Hay gentes Gen moun yo, que persisten yo persister. por un tiempo Pour yon temps o depende de la ou bien circunstancia. dépend des circonstances là. Amén. Alabanza al Señor. Louange à Dieu. No quieren pagar el Yo precio. pas vle payer prix. Alabanza al Señor. Si llegan a casa Si vous arrivez à la caille, y falta solamente media hora, manquez demi-temps, si yo no me voy a matar mi cuerpo para llegar a la iglesia. je vais tuer tête mal l'église à soya. Esta noche voy a mandar un WhatsApp. C'est peut-être me envoyer un WhatsApp. Va a decir, pastor, no voy a alcanzar. Je vais dire pasteur, No voy a alcanzar. je vais pas arriver. ¿O no? Amen. No quiere sacrificarse. Il n'y a pas besoin de faire sacrifice. Una vez yo llegué a la iglesia. Alléluia. Una vez yo llegué a la Une fois iglesia. moi arrivé à l'église, Alabanza al Señor. Estaba tan cansado, hermanos, j'étais tellement fatigué frère, que si me arrodillo, si me à genoux, me duermo. dormi pas. Como algunos muchachos. D'accord, Alabanza al quelques petits Señor. monde petit. Amén. Cuando yo los veo durmiendo así de rodillas, dice, oh Dios, Les moi dormi sur genoux comme ça me dit oh bon Dieu. si yo puedo dormir así sobre mi cama, alabanza Si al mal dormi Señor. comme ça, c'est sur cabane moi. Amén. Amen. Y me senté, pero fui a la iglesia. Mais moi chita, moi aller à l'église. Me senté Moi chita y sentado et moi chita adoré a et puis Dios. adorer bon Y Dieu. la gloria descendió sobre mi vida. Gloire bon Dieu descend sur moi. A veces hay que sacrificar. Il va falloir doit faire sacrifice. Hay que pagar un Ou precio. besoin payer un prix. Hay que mantener tu constancia. Ou doit kembe constantement. Amén, hermanos. Para mantener tu vida constante, Pour kembe la vie constante, me exige de ça usted. exige, ça mande ou. Alabanza al Señor. Persiste. Persister, Amén. Tiene un componente de tiempo. il y a une composition de temps. Porque hay que persistir. Pour qui ça besoin persister? Si uno consigue Si vous pas joindre, lo que está buscando, ça va chercher no à, hay que persistir. ¿o vous pas no? besoin persister. Muchas veces Plusieurs fois, hay el componente de tiempo. que alléluia en composant de temps. Amén. Que pasa el tiempo. Temps passé. Está durando, pasó meses. Et mois au passé. Pasó un año, 2 Et un an et 2 años. ans passés. Amén. Allí él persiste. Et là, persister. Uno siente Yo mon vient sentir que es qui ça qui persistir. c'est persister. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. No podemos ser Nous pas capable de ser cristianos de temporadas. chrétiens de temporaires. Tenemos que ser firme y constante Nous devons être toujours fermes et constants. en nuestra manera de servir al Señor. Des gens qui ont servi Seigneur. Porque si creemos Parce que si nous croyons, esas promesas promesse ça, que Él ha prometido a que nosotros, lui fait nos promesses là, esa herencia héritage ça. que Cristo abrió para nosotros, Que Jésus l'ouvre pour si nous, usted cree, Si vous croyez, usted ou persiste. persistez. A mí nunca Moi-même, jamais, me gustaba perder un culto. remets perdu, ou bien te remets perdu, un No service. quiero que me digan, Moi, pas plus dire, oh, ese culto ahí era glorioso. oh, je dis à service, ça a été glorieux. No quiero perder un culto. Moi, pas perdre aucun service. Amén. No perdía los cultos. Moi, pas perdre service. Yo. Alabanza del Señor. Si tenía que ir, voy. Si je vais aller, je vais aller. Como fuera, me iba. Quel que soit Jean-Lia, je vais aller. Voy. Je vais aller. No me quedo en casa. Moi, pas prêter la caille. Tal vez ese día Peut-être juste ça. es ese día que Dios puso para bendecirme. Peut-être c'est juste à bon Dieu de mettre pour le bénir. Como el día cuando entró. Tant qu'au jour que je suis rentré, Ellos recibieron el Espíritu je Santo. t'ai recevoir cet esprit, Pero Tomás no estaba mais allí. Thomas pas là. Amén, hermanos. Esa viuda, Eh bien, verbe ça, amén. En ese ejemplo, dans l'exemple là, es un ejemplo tocante la oración. c'est un exemple au sujet de la prière. Pero en todo lo que nosotros hacemos, Mais que nous tous nous faisons, tenemos que nous persistir. devons persister dans tout ça. Alabanza al Señor.
Amén. Esta viuda iba al juez. Et femme veuve ça, t'as parlé devant le juge là. Alabanza al Señor. Amén. Gloria al Señor. Y le decía, Et puis il te dit, versículo 3. verset 3. Y le decía, Il te dit, alabanza Jesús, hazme justicia. il dit, fais justice pour moi. Hazme justicia. Rends-moi justice. Ella Et persistía. femme ça, il te persisté. Alabanza al Señor. Y el juez no quiso por un tiempo, versículo 4. Mais pour un temps, le juge n'a pas de voulu. Amén. Ese juez era un hombre arrogante, Et juge ça, c'était un homme qui était arrogant. que no temía a nadie. Il n'a pas de gain. Alabanza al Señor. En el versículo 5. Verset 5. Pero esta viuda Mais femme ça, seguía. il continue. Y ese juez, Juge ça, amén, se dio il bali. y hizo justicia a la viuda. Il bali femme dans En el justice. versículo 6 Dans verset 6 dice la là, palabra, parole a dit, y dijo el Señor, Jésus dit, oíd lo que dijo el juez injusto. nous tendez ça mauvais juge l'a dit. Amén. Y nuestro Dios Bon Dieu noir, es un juez c'est un juge justo. juste. Es un Padre C'est un papa justo. Juste. Es un Dios C'est un bon Dieu bueno. bon. Versículo 7 dice, Verset 7 l'a dit. ¿y acaso Dios no hará justicia a sus escogidos que claman a Él día y noche? Bon, est-ce que bon Dieu pas t'a réglé ça fait petit li yo, moun li même li choisi yo, les après les nan pied la journée ou la nuit. ¿Qué dice ahí? Qui ça dit là? Que claman a Qui Él relé nan li día y noche. la journée et la nuit. ¿Qué implica eso? Qui ça impliqué? Persistir Persister en la presencia del dans la Señor. présence Seigneur. Que claman a Él día y noche. Li relé nan pied li la journée et la nuit. Alabanza al Señor. En el versículo 8 dice, Verset 8 l'a dit. os digo que pronto les hará justicia. Amén. Li dit, m'a dit nous ça, la règle les affaires yo vite. Alabanza a Jesús. Vamos a ver el siguiente slide. Alabanza al Señor. Amén. ¿Qué ve usted aquí? Qui ça ou même ou là? Amén. Una escalera. Yon échelle, yon marche escalier. Tampoco es la escalera de Jacob. C'est Alabanza pas al marche Señor. escalier Jacob Lato. Amén. Hoy es noche de escalera. Et HEA c'est soirée de Es que marche Dios quiere escalier. que usted escale. Et Alabanza marche al escalier ça Señor. va monter. Está demasiado tiempo Ou que trop de temps en ese escalón. Alabanza dans al Señor. premier marche là. Amén. Cuando uno está demasiado tiempo sentado, Là que on était trop chita, le da más ganas de ir para abajo que para arriba. li gen plus envie de descendre au lieu de monter. Alabanza al Señor. Y aquí, mira uno aquí. Et puis là, regardez une. ¿Quién se reconoce a sí mismo en ese? Él dice, no lo haré. Li dit moi pas faire. Alabanza al Señor. Amén. No lo haré. Moi pas faire. No tiene disposición. Moi li pas gen disposition. Alabanza al Señor. No lo haré. Moi pas faire. Alabanza. ¿Vos mirar a Michelle? ¿Vos mirar a Kenan? Ou capable frère Michel, capable devant. Alabanza al Señor. No lo haré. Moi pas faire. Aquí no puedo hacerlo. Là, moi pas capable faire. Hay una diferencia entre los dos. Il y a une différence là entre deux yo. Este ni siquiera pensó, Ça lui pas même penser, analizó analyser la posibilidad. les possibilités. Este lo analizó Lui-même deuxième li y analyser, dijo, no puedo il hacerlo. dit pas capable faire. Alabanza al Señor. Este también lo analizó. Et troisième n'a analysé tout. Amén. Y dice, quiero hacerlo. Il dit moi voulais faire. Aquí dice, no puedo. Là dit moi pas voulais faire. Es demasiado Dit fuerte. toi dit. Alabanza al Señor. Él dice, quiero Troisième hacerlo. dit moi voulais faire. Y cuando uno quiere hacerlo, Là que mon voulait faire li, comienza a pensar il commence à penser en esa meta, en lo que lo quiere lograr. dans ça qu'il veut arriver là-dedans. ¿O no? Oui ou non? Y viene preguntas. Et puis question venir. ¿Cómo lo voy a hacer? Comment le faire? Trataré de Moi hacerlo. traiter de faire li. Amén. Cuando uno en Dios Là que mon bon Dieu, da esos pasos, il fait passage. usted ve que el camino se abre. Ouais que chemin l'ouvrir. Usted ve que Dios abre puertas. Ouais que bon Dieu l'ouvrir porte. Pero usted se sienta Mais solamente si vous êtes chita seulement y no hace nada ou pas faire rien, y declara Ou declare que Dios no es para mí, que bon Dieu c'est pas pour moi, no mueve, ou pas de no monter, ou avanza, pas déplacer, ou pas avancer, no va a dirección de su mar ou pas rojo, en direction dans la mer rouge, ese mar no se puede la mer abrir. ça pas l'ouvrir. El
Jordán se abrió Jourdain l'ouvrit. cuando los hijos de Là que Israel peuple Israël là, pusieron sus ils pies mettaient pied yo en el Jordán. dans le mi-temps Jourdain. Pudieron quedarse lejos del Et les Jordán, gars étaient loin Jourdain. 1 metro del Jordán. Ils ont mètre de Jourdain. No hubieran visto la gloria de Ils vont Dios. être capables de voir la gloire de Tuvieron que Dieu. avanzar. Ils vont avancer. Usted tiene que acercarse a Ils vont Dios, avancer devant vous. porque ya Dios se acercó a nosotros. Que bon Dieu a avancé devant nous. 33 años pasó aquí en esta Et depuis tierra. l'année qui passe sous terre, Él descendió, Il descend. Él se acercó. Y ahora usted tiene que acercarse. On a même besoin d'approcher Acércase a las aguas. Approcher devant de l'eau. Pon tu pie en las aguas. Mete pied en l'eau. Y usted va a ver Vous pouvez que ese camino se va a abrir. Aleluya. Alléluia. Persiste. Persistez. No aceptas que no. Pas accepter que non. Alabanza al Señor. Trataré de hacerlo. Traitez de faire ça. Puedo hacerlo. Capable de faire. Lo haré. Ou l'ou pour faire. Sí se puede. Oui, moi capable. Alabanza al Señor. ¿Cuál es para alabar al Señor? Persistir. Persister. Sinónimo. Synonyme, c'est synonyme. Alabanza al Señor. Es insistir. C'est insister. Insistir. Insister. Es resistir. C'est résister. Y es nunca Et puis c'est jamais desistir. désister. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Amen. Hay que persistir. Ou besoin ou bien ou doit persister. Hay que llegar. Ou besoin arriver. No puedes quedar a mitad Ou camino. pas arriver rester dans mi chemin. Si vamos al siguiente slide, hermanos. A veces hay una carga. Quelle parfois gagne un charge. Lo que estamos pasando, Et ça qui nous a passé. nuestra vida, Dans la vie, ¿no? situaciones, Situation yo. sentimos que solamente estamos usando fuerzas. Nous sentons seulement ces forces nous a utilisées. Alabanza al Señor, que es demasiado pesado. Qui trop lourd, trop pesé. Imagínese subiendo un Imaginez, monte on va monter au monde y una piedra tan grande delante de et uno. pour gagner un gros roche devant vous. Y tal vez usted está pensando, Peut-être qu'on va penser ¿cuánto tiempo combien de temps podré soportar vous esto? allez supporter bagaille ça. Esta piedra, Rosa. esta situación, Situation ça. llegará un momento que me va a Va arriver un aplastar. moment, il prend le platine. ¿Cuánto tiempo más Combien de temps encore? puedo resistir, Vous allez pastor? résister, pasteur. ¿Cuánto tiempo más Combien de temps encore? puedo persistir, Vous allez pastor? persister, pasteur. Llegaré. On va arriver. ¿Usted cree que voy a llegar? Pourquoi qu'on va arriver? Solo siento dificultad. Ça va me sentir difficulté. Sigue escalando en esta Continuez noche. monter marcher à soi. Sigue persistiendo en esta Continuez noche. persister à soi. Te está esperando una sorpresa más arriba, Il y a une aleluya. surprise captant nos pieds en Oh, haut. alabanza al Señor, aleluya. Sigue escalando. Continuez le temps. Más arriba. Pieds en l'air. Cristo te está viendo. Jésus qui a regardé. Él no te va a dejar Pas caer. qui doit tomber. Él está allí pendiente. Il laisse l'attendre. Ya casi está llegando. On presque arrivé. Para agarrar tu mano derecha. Droite. Un rabacita maicea. Oh, alabanza. Louange à Dieu. Sigue trepando, aleluya. Continuez, Kimbe, continuez. Usa tus manos. Utilisez mes Usa tus rodillas. Utilisez les genoux. Pero hay que seguir persistiendo. No, continue a persistir. No puedes entregar ahora. Pourquoi qu'on va remettre Kounier là? Y rabacita cabaisea. Un rabashme que bebeisea. El Señor está ahí Seigneur là. con su mano derecha. Él extiende su mano derecha hacia Mes droites usted. longe sous. Oh, alabanza al Señor. ¿Cuándo para alabar al Señor? Capable louer le Seigneur. Ya el Señor un aplauso en esta noche. Acclamez pour le Seigneur à soi. Con alabanza. Cristo vive. Cristo reina. Jésus-Christ vivant. ¿Por qué tenemos que persistir? Pour qui ça nous besoin persister? Alabanza al Señor. Porque Dios te va a contestar. Parce que bon Dieu peut répondre. Yo sé. Moi connais. Dios te va a Moi contestar. connais bon Dieu peut répondre. Él te va a Il contestar. peut répondre. Dios te va a Bon contestar. Dieu peut répondre. Dios es fiel. Bon Dieu fidèle. Dios es fiel. Bon Dieu fidèle. Dios es fiel. Bon Dieu fidèle. La salida vendrá, estoy seguro. Sortir à venir, moi, La salida vendrá. Sortir à Esa venir. puerta se va a abrir. Ça après l'ouvrir. Ese camino se va a Chemin abrir. ça après l'ouvrir. No lo estás viendo. Pourquoi pas well? Por eso usted tiene que persistir. Pour ça besoin persister. Porque Dios es fiel. Parce que Es bon Dieu fidèle, fiel. il est fidèle. Mi Dios es Bon Dieu fiel. est fidèle. Mi Dios es Bon Dieu fiel. est fidèle. Aunque nosotros a Même veces si nous-mêmes que des fois, somos infieles, Somos infieles. Él persiste fiel. Él persiste fiel. Está ahí con su amor. Il est avec l'amour, lui. Y rabasata baquea. Ucabaishia. Urabaseke. Su contesta vendrá. réponse li a venir. Y tercer motivo, Et c'est raison. no tienes otra troisième raison. salida.
No tienes otra salida. Pas gen l'autre sorti. Eres hijo de Dios. Nous c'est petit bon Dieu. No tienes otra salida. Pas gen l'autre sorti. Por eso hay que C'est persistir. ça doit persister. No tienes otra Pas dirección. gen l'autre direction. No tienes otro escojo. Pas gen l'autre Es choix. tu único escojo, es C'est Dios. l'unique choix qui gagne. Dios es tu único escojo. Unique choix qui gagne, c'est bon Dieu. Urabasetaya, Shweki Maiseya, Urabasetaya. A su nombre. Non bon Dieu c'est la gloire. A su nombre. Non lui c'est la gloire. Cristo vive. Jésus-Christ vivant. ¿Para quién tenemos que persistir? Pour qui laisse-nous besoin persister? ¿Para quién? Pour qui moun? Para nosotros mismos, Pour nous-mêmes, para nuestro futuro, pour Fitino, para nuestra pour familia. famille nous. Usted tiene que persistir. Nous besoin persister. El primero que es beneficiario es usted. Premier qui bénéficie c'est vous-même. Cuando usted persiste, Vous devez persister. cuando usted esté allí, Là que vous continuez. constante, Constant, firme, ferme, no cambia, pas changer. no mengua, Pas descendre. está allí. restez là. La gente Moun yo, ve a y a usted gardé sous. y cuando viene Et là que vous venez, esa là que bendición, bénédiction ça venir. alabanza al Señor, para su futuro, Pour Fitio, para su futuro pour tiene que Fitio, persistir, para tu familia. pour famille. ¿Y qué tenemos? ¿En qué tenemos que persistir? Et dans qui ça nous besoin persister? En buscar a Dios, Dans chercher bon Dieu, en nuestros ayunos, dans jeûne nous yo, en nuestra vigilia, dans veille de nous yo, en nuestra firmeza, dans en nuestro testimonio, dans témoignage nous yo, en esa meta que usted ha puesto delante de usted. dans bi que vous gagnez devant là. Alabanza al Señor. Pero pastor, Mais pasteur, no sabes ou pas connaît en qué estoy. dans qui ça moyen. No conoces mi Ou pas situación. connaît situation yo. Dice 1 de Juan 1 Jean dit 2:1. des premiers, Alabanza al Señor. Hijitos míos, petit moi yo, estas cosas os escribo bagay ça moi écrit pour nous, para que no pequéis. pour nous pas pécher. Y si alguno hubiere pecado, Mais si il y a quelqu'un yo dans nous qui péché, abogado tenemos para con el Padre, nous avons avocat, beaucoup de papa, a Jesucristo el justo. Jésus-Christ juste. Alabanza al Señor. Aun cuando has fallado Jusqu'où même là que nous failli, y usted reconoce, pour reconnaître, ahí está Cristo, mais Jésus-Christ là, ahí está tu abogado, avocat là là, el abogado perfecto. avocat parfait là là. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. No te canses de pedir, hermanos. Pas jamais bouquet mandé frère monsieur. Usted no puede Pas cansar capable bouquet de pedir a Dios. pour demander bon Dieu. Alabanza al Señor. Cristo vive. Cristo reina. Jésus-Christ règne. Alabanza al Señor. En Lucas 11:8 Dans les dice: 11:8 il dit, Os digo que aunque no se levante a dárselos por ser su amigo, sin embargo por su importunidad se levantará y le dará todo lo que necesite. m'a dit nous ça. Même s'il n'est pas levé pour le bali biscuit yo parce que c'est lui parce que lui c'est 100 000, il gain pour lever pour le bali tout ça, il besoin. 6 amis en par honte continuer demander. El versículo 9 dice: C'est 9 là dit, Y yo os digo, moi-même moi dis nous, ¿quién está hablando aquí? qu'est-ce qu'a parlé là? Jesucristo está hablando aquí. Jésus-Christ qui a parlé là. Yo os digo, Moi-même moi dis nous, pedid demandez, y se os dará. y a ban nous. Alabanza al Señor. Y no puede quedarse allí solamente. Ou pas rester là seulement. Hay que Pour persistir. persister. Buscad Cherchez, y hallaréis. n'a joindre. Él dice: llamad Il dit y frappez, se os abrirá. y a l'ouvrir pour nous. ¿Quién dijo esto? Qui monde qui dit ça? ¿Quién declaró Qui laisse esto? déclarer ça? O alabanza al Señor. ¿Quién dijo esto? Qui monde qui dit ça? ¿Quién dijo esto, Qui monde qui hermano? dit ça, frère Samuel? Alabanza a Jesús. Ahora va demasiado rápido. Amén, hermanos. Amén, frère. Es Jesús C'est Jésus quien dijo esto. qui dit bagay Quien ça. declaró esto. Déclarer ça. Jesús que os mandó a pedir. Jésus-Christ m'a donné pour nous demander. Pedid y se os dará. Il dit frapper, il va l'ouvrir pour nous. Buscad y Il hallaréis. chercher, nous va joindre. Llamad y se os abrirá. Il relais, il va l'ouvrir pour nous. ¿Qué dice versículo 10? Qui ça veut dire ça dit? Porque todo aquel que pide, Parce que n'importe monde qui mandait, recibe. la recevoir. Y el que busca, Monde qui cherchait, halla. la joindre. Y al que llama, Il y a l'ouvrir se les pour abrirá. monde qui a frappé. No hay tal vez. No hay tal vez. Pas gain peut-être. Amén, hermanos. Él dice: porque todo aquel que pide, Parce qu'il dit tout le monde qui mandait, recibe. il va recevoir. El que Monde busca, qui cherchait, halla. il va joindre. El que Monde llama, qui relais, se abrirá. il va l'ouvrir pour lui. Pero aquí usted ve una Et là, ouais, il persistencia. persisté là. Amén, hermanos. Alabanza al Señor. No quedamos en la parte de pedir Ne solamente, pas rester dans la partie demander seulement. pero hay que buscar Mais nous también. devons chercher tout. Amén, hermanos.
Hay que llamar besoin también. relais tout. No te canses de Pas buscar. jamais bouquer chercher. Amén. En Lucas 11:11. Dans Luc 11, Alabanza al Señor. Lucas 11:11. dans Luc 11 verset 11, Gloria a Jesús para siempre. Aleluya. Dice así. No te canses Dice, de pa buscar. pas jamais chercher, pas ¿Qué jamais bouquer chercher. padre de vosotros si su hijo le pide pan? Est-ce que yon nan nous qui papa petit bay petit li yon coulev si li demande yon pain, Alabanza. ¿Qué padre de vosotros si su hijo le pide pan? qui laisse dans nous même comme papa si petit demande yon pain, Alabanza del Señor. Le dará una piedra. li va ba li yon roche, Amén. ¿Cuál de vosotros? qui laisse dans nous. Alabanza al Señor. ¿Qué padre de vosotros Qui laisse papa dans nous même, si su hijo le pide pan si petit demande yon pain, le dará una piedra? la ba li yon roche, O si es pescado, ou bien si demande yon poisson, en lugar de pescado dans place poisson, le dará una la serpiente. ba li yon coulev. Alabanza al Señor. Y si le pide un huevo, Et si demande yon œuf, le dará un est-ce escorpión. que la ba li yon escorpion? Pues si vosotros siendo malos sabéis dar buenas dádivas a vuestros hijos, Et bien si nous même qui méchants, gens nous méchants, nous connaissons bay petit nous yo bon bagay, ¿por qué usted no cree pour qui ça on pas quoi? que Jesucristo Que Jesucristo no puede dar a usted el Espíritu Pas Santo? capable ba ou Saint-Esprit li. Alabanza a Jesús, gloria al Señor. Nous capable le Seigneur. No te canses de Pas llamar. jamais bouquer relais. Alabanza al Señor. Hay que llamar. Besoin relais. Amén, hermanos. Salmos 3:4 dice: con mi voz clamé a Jehová y él me respondió Somme 3 verset 4 dit, m'a prié le Seigneur, il va répondre moi. desde su monte santo. Depuis ce monde saint. Salmos 18:6 dice: Somme 18 6. en mi angustia invoqué a Jehová Dans angoisse moi invoquer nos Seigneur. y clamé a mi Mon Dios. relais dans bon Dieu là. No te canses de Pas llamar. jamais bouquer relais. Y él oyó mi voz Et puis il tend de voir moi. desde su templo. Depuis dans temple là. Y mi clamor llegó delante de él Réellement arrivé devant a sus oídos. dans oreilles yo. En mi Dans angustia angoisse moi. invoqué a Jehová. Invoquer Jéhovah. Hay que persistir. Ou doit persister. Vă mută dorzeta. Hay que Ou doit persistir. persister. Cuando para alabar al Señor. El Salmo 119 dice: Somme 119 dit, clamé con todo mi on corazón. relève à tout cam. Respóndeme, Jehová, Réponds-moi Jéhovah. y guardaré tus Et estatutos. qui me statue yo. Clamé con todo mi On corazón. relève à tout cam. Respóndeme, Jehová. Réponds-moi Seigneur. Alabanza al Señor. ¿A dónde iré, hermanos? Qui côté capable aller frère Samuel? ¿A dónde iré? Qui côté capable aller? Hay mucho lío. Amén. Se hay mucho poca mucho lío. Alabanza al Señor. ¿A dónde iré? Qui côté capable aller? Aquí está una persona Là gagne un monde. y yo lo interpreto Moi interpréter como un cristiano comme un chrétien. que tiene tiempos en los caminos, Qui gagne en pile temps dans chemin yo. pero está confrontando Mais il situaciones. confond situation Él yo. no ve cómo seguir. Il parle comment pour continuer. Ella no ve cómo Ou bien seguir. il parle comment pour Pero continuer. está pensando allí. Mais la pensée là, Pero ¿a dónde iré? mais qui côté pour m'aller? No estoy viendo la solución en el camino de Dios donde yo estuve tanto tiempo. M'pas ouais solution dans chemin bon Dieu à côté que moi gagne en pile temps. Pero ¿a dónde Mais qui iré? côté pour m'aller? Amén. Primera hora, alabanza al Señor. Salmo 139, 8. Somme 139 8. Si subiera a los cielos, Si monter dans le ciel yo, allí estás tú. c'est là où il est bon Dieu. Y si en el Seol hiciera mi estrado, Et si me descend en bas terre, he aquí, c'est là, allí tú estás. c'est là où il est tout. Amén. ¿A dónde me Qui iré? côté me capable aller? Alabanza al Señor. Lo que usted necesita, Et ça que vous besoin, ¿dónde lo va a encontrar? qui côté vous pour aller joindre lui? Alabanza al Señor. Y a veces uno está ahí desesperado. Au lieu que vous là désespéré, Yo quiero ir al on cielo. pas vouloir aller dans le ciel. Yo quiero On persistir. pas vouloir persister. Pero no ven salida. Mais mon pas sortir. Están correlados, alabanza al On Señor. est devant le Seigneur. No ven On pas esperanza. avoir espérance. Quieren soltar. Il laisse pour les Pero blagues. ella mismo Mais dice: je me dit, ¿a dónde qui côté iré? pour m'aller? Alabanza al Señor. No te canses de llamar, hermanos. Pas bouche, pas jamais bouquer relais. Salmos 119, 147 dice: Somme 119, 147 dit, me anticipé al alba
Moi, relais avec tout nom, moi. Amén. Antes que el sol salió, Avant que le soleil descende, él era más sorti, temprano que el sol. il était plus bonheur que le soleil là. Y clamé. Moi, relais, Eso quiere decir, ça veut dire, se levantó muy de il mañana. levait devant jour. Alabanza al Señor. Y clamó a Dios. Et puis il relais devant bon Dieu. Esperé en tu Moi, palabra. j'étais tant d'espérer dans la parole. Ouais. Alabanza al Señor. Salmo 121 dice, Psalm 120, verset 1er. Il dit, a Jehová à clamé, Jéhovah, moi, relais. estando en Moi, j'étais angustia, en angoisse. y él me Et respondió, puis il répond, moi. no puedes cansar de llamar a Ou Dios. pas capable de bouquer relais, bon Dieu. Alabanza al Señor. Siguiente. Le suivant. ¿A quién irás? Qui côté de aller? ¿Quién te podrá ayudar? Qui est-ce qui a aidé? Bueno, estás en una situación, Ou dans une situation, no estás viendo salida, ou pas sortir. pero ¿a quién irás? Mais qui côté pour aller? ¿Quién puede tener esa paciencia que Dios tiene contigo? Qui est-ce qui va avoir patience que bon Dieu gagne avec quoi? ¿A quién irás? Qui moun pour aller? Alabanza al Señor. ¿Quién te podrá atender? Qui est-ce qui va entendre ensemble avec vous? ¿Quién te podrá Qui est-ce qui escuchar? va écouter? ¿A quién irás? Devant qui est-ce pour aller? Alabanza al Señor. Tal y tal persona es ser humano. Tel monde, c'est humain lié. Él también tiene sus pruebas. Lui-même tout lié preuve lié. Él también tiene sus Lui-même luchas. tout lié lutte lié. ¿A quién irás? Qui côté d'accord moun pour aller? La palabra de Dios nos dice. Paul bon Dieu a dit non. Siguiente, alabanza al Señor. Suivant. Le respondió Simón Pedro. Il lui répond Simon Pierre. Señor, Seigneur, ¿a quién iremos? qui côté nous capable aller? Que Jesús les predicó muy fuerte. Parce que Jésus prêché très fort. Algunos se fueron, Quelqu'un qui allait. pero ellos Mais yo conocen Yo te connais. la presencia de Dios. Présence bon Dieu. Tenían Yo te gagne. un encuentro con Yo Dios. rencontre avec bon Y Dieu. por eso dice, C'est pour ça yo dit, ¿a quién iré? contre qui monde pour nous aller? ¿Dónde voy a encontrar palabra de vida? Qui côté me joindre parole de la vie? ¿Dónde voy a encontrar lo que tú me has dado, Dios? Qui côté me joindre ça que ou même ou moi bon Dieu? ¿A quién Contre qui iré? monde pour aller? Mi esposa no me puede Madame ayudar, pas capable aider. no me puede Pas capable consolar, consoler. no puede llenar mi vacío. Plein vide ¿A bien. quién iré? Qui monde pour aller? No ve Je pas salida, ouais sortir. no sabe qué Par hacer. contre qui ça pour me faire? Usted tiene que Ou besoin persistir persister. en la presencia La del Señor. présence Seigneur. A su nombre sea la Bon gloria. Dieu c'est la gloire. No te canses de llamar, Pas hermanos. vous qui les frères Seigneur. En Salmo 138:3 dice, Dans Somme 138:3 dit, el día que clamé, jour qu'il reléa, me respondiste. te répondre-moi. Escucha bien, Écoutez bien, porque Dios responde. parce que bon Dieu a répondre. Me fortaleciste con vigor en mi alma. Liban force dans vie qui a dans nom moi. Recibió Il recevra fuerzas. force yo. Amén, que ese vacío que se sentía su Vie alma il te senti dans nom li hein. se llenó, Il vient plein. sintió fuerzas, Il sentit force. tuvo nuevas Il vient fuerzas. force neuf. Hermanos, cuando tus emociones están Femme, contrarias, ça veut dire que l'émotion yo le contraire. todo tu cuerpo sufre, Tout corps souffre. ¿o no? Cuando tus emociones Like émotion yo. están allí Yo là, turbadas, yo ennuyé. no tienes fuerzas, Ou pas gain force. no tienes deseo de comer Ou pas gain désir manger. ni de bañar, Ou pas gain même envie de baigner. no te importa cómo el pelo esté, Ça pas intéressé comment cheveux aille. o no, Oui ou non? pero Dios le tocó Mais bon Dieu touche. y Dios tocó su Bon alma, Dieu touche nom li. Dios lo fortaleció. Bon Dieu ba li force. Salmo 142:5 dice la palabra, Somme 145 parole a dit, clamé a ti, moi relé dans pied. oh Jehová, Oh Jéhovah, dije, moi dit, tú eres mi esperanza, pour c'est espoir moi. tú eres mi Pour esperanza, c'est espoir moi. ¿a dónde irás? Qui côté capable aller? ¿A quién irás? Devant qui mon pour aller? Tu Dios es tu esperanza, Bon Dieu là c'est espérance. aunque no lo estás viendo, Même sous parole, Él es tu c'est esperanza, espérance. aunque no estás viendo el camino, Même sous parole chemin, Él es tu c'est esperanza. espérance. Y mi porción Et portion moi. en tierra de los vivientes. Dans mi-temps vivant yo. Y terminamos aquí. Et là nous pourrons terminer. ¿Y qué tienes que hacer? Et qui ça besoin faire? ¿Qué tienes que hacer? Qui ça de faire? Si estás en esa situación, Sur une situation là, ¿qué tienes que hacer? qui ça de faire? Sobre mi guarda estaré Et m'a surveiller y sobre la fortaleza afirmaré el pie. et puis sous fort m'a fait pied me prend force. Y velaré, Et puis m'a surveiller. alabanza al Señor, lo que se me dirá. Et ça que li dit moi. ¿Y qué he de responder tocante mi queja? Qui ça li pour le répondre au sujet de souffrance moi? Sobre mi guarda estaré Moi camper m'a surveiller, y sobre la fortaleza moi camper sous fort yo. afirmaré el Moi mettre pie. pied, moi faire pied me prend force.
Amén. Como los pitcher, no sé cómo se dice en español, pitcher. Pitcher también. T'as comme monde qui a joué en baseball yo. Los pitchers, a veces usted les ve, hacen así. Monde qui va tirer ballon ou elle a fait ça. Para, Para tirer después, piel. para mandar esa pelota. Pour lui tirer ballon. ¿O no? Y los que batean, Et monde qui bat là avec amén, a veces bâton. también ellos, Il est là. para tener una buena Il posición, cherche une bonne position, mettre pied lui. para poder Et puis pour lui dar esa pour lui pelota. frapper. Alabanza al Señor. Lo que viene es grande para su Ça vida. qui vient son gros bagage lié pour la vie. Afirma su Et puis pie assurer pied yo. sobre la fortaleza, Sous fort. sobre la palabra de Dios, Su palabra, bon Dieu. sobre las promesas de Dios. Sous promesse bon Dieu. Afirma tu pie, Faire pied ferme. afirma tu pie. Assurer pied yo. Busca para que tu pie esté Cherche seguro, pour pied assurer. porque de que hablará. C'est ça qui parle avec l'autre. De que te va a bendecir, te va a bendecir. Il va le bénir, la De bénir. que va a abrir esa puerta, lo va a Il abrir. peut l'ouvrir. Oh, afirma tu pie Il a fait pied sobre ferme. tu fortaleza, Su fort. sobre la fortaleza del Señor, Fort Seigneur. porque Dios te va a hablar. Bon Dieu va parler avec. Dios te va a abrir la Bon Dieu puerta. va l'ouvrir porte. Dios es fiel. Dios es fiel. Él te va a sacar Il va adelante. mettre au devant. Podemos estar de pie en esta noche. À nous lever camper à soir. Persiste, iglesia. Persister l'église. Alabanza a Dios. Adora a tu Dios. El altar está abierto si usted quiere pasar. Aleluya. Cristo vive. L'hôtel à l'ouvrir si vous voulez passer devant. Oh, alabanza a Jesús. Cristo reina. A su nombre la gloria. Adora a tu Dios. Adorez bon Dieu là. Alléluia. Adora a tu Dios. Aleluya. Adorez le Seigneur. Por un momento en tu presencia, por un instante de tu amor, por un destello de tu gloria, por un minuto nada más. Todo daría, no importaría lo que tenga que pasar, lo que tenga que esperar. Tengo hambre de ti, de tu presencia, de tu fragancia, de tu poder, hambre que duele, que debilita, que desespera por ti. Tengo hambre de ti, de tu presencia, de tu fragancia, de tu poder, hambre que Habla con tu Dios en esta noche. Aleluya. Parlez avec bon Dieu là soir. Habla con tu Dios. Parlez avec bon Dieu là. Dios ha hablado en nuestras vidas en esta noche. Bon Dieu parlez avec moi soir. Oh, alabanza a Jesús. Oh, alabanza al Señor. Toma tiempo. Prends temps. Habla con tu Dios. Parlez avec bon Dieu là. Reconoce. Reconnaître. Di, Señor, tú me has hablado, Señor. Du Seigneur, vous parlez avec. Has hablado mi vida, Vous Señor. parlez dans la vie, mon Seigneur. Para persistir, oh Pour Dios. persister, bon Dieu. Oh, alabanza a Jesús. de tu fragancia, de tu poder, hambre que duele, que debilita, que desespera por ti. Tengo hambre de ti. Clama, iglesia, aleluya. De tu presencia, de tu fragancia, de tu poder, hambre que duele, que debilita, que
Sigue clamando a tu Dios, aleluya. Continue à relever devant bon Dieu. Hambre de ti, Señor. Si hay una vida que alabanza al Señor, Si il y a un monde là, usted quiere aceptar a Cristo en su vous corazón voulez accepter bon Dieu dans le cœur, o quiere reconciliarse con Dios ou bien vous voulez réconcilier avec bon Dieu, en esta noche, à soir, vamos a orar por usted. nous allons prier pour vous-même. Yo quiero orar por usted. Nous voulons prier pour vous. Yo quiero poner mis manos sobre su vida Nous voulons mettre main sur la vie. y Dios te va a bendecir en esta Et bon noche. Dieu va le bénir à soir. Hay una vida aquí en el nombre de Jesús. Est-ce qu'il y a un monde là dans le nom de Jésus? Oh, sigue clamando a tu Dios en esta noche, Continuez à iglesia. relever bon Dieu à soir. Sigue clamando a tu Dios, Continuez à aleluya. prier bon Dieu. Oh, alabanza a Jesús. Alléluia. Hambre de ti, Oh, alabanza a Jesús. de tu presencia, Alabanza a Jesús. de tu fragancia, de tu poder. Hambre que duele, que debilita, que desespera. Por ti tengo hambre de ti. Hambre de ti, Señor. Por un momento en tu presencia, por un minuto nada más, por un destello de tu gloria, por un minuto nada más, todo daría
Dele gracias en esta noche. Dele gracias. Oh, alabanza a Jesús. Persiste. Persiste. Él te va a hablar. Él te va a mostrar. Él te va a decir. Mucho tiempo estás allí, aleluya. Demasiado tiempo, alabanza al Señor. Oh, alabanza a Jesús. Abraham estaba muy confortable en Ur de los Caldeos. Y Dios le sacó de su ambiente, del lugar donde él estaba, confiado, y Dios le mandó lejos. Él tenía que levantarse, él tenía que obedecer y salir de su zona de confortabilidad para ver la gloria de Dios. Alabanza a Jesús. No podemos tener todo bajo control. A veces hay que confiar a Dios. Hay que confiar a Dios. Hay que soltarse y confiar a Dios. Aleluya. Que te saque de tu zona de confortabilidad. Que te saque de esta situación que tienes todo bajo control. Si quieres ver la gloria de Dios, aleluya. Oh, alabanza a Dios. Alabanza al Señor. Gracias, Padre. Gracias, Señor. Gracias por tu palabra. Merci pour parole. Prospera tu palabra en cada corazón, Señor. Prospérez parole dans chaque cœur, bon Dieu. Mira a Michelin Figueroa en tu presencia. Laissez Micheline, papa, dans présence. En el nombre de Jesús, Au nom de Jésus. reprendo este dolor de cabeza ahora. Réprimandez tout l'être fait mal. En el nombre de Jesús, Dans le nom de Jésus. por las llagas, Dans blessure, yo. declaro sanidad. On déclare guérison. En el nombre de Jesús, Dans le nom de Jésus. mandamos tu palabra viva, Oui, Señor, parole vivante là. para tocar a Michelin en esta Touchez noche. Micheline à soir. Un milagro en esta Un enfermedad. miracle dans le corps, dans la maladie ça. En el nombre de Dans le nom de Jesús, Jésus. Padre, Papa, danki pa Jaime, Señor. merci papa pour parole. Danki pa su casa, Señor. Merci pour monsieur. Sige obra de ng vida. Continuez pour te rendre la vie. Sige toca Jaime. Continuez toucher. Sige toca su casa, Dios Touchez mío. madame et papa. Tresenam para testificar de tu grandeza. Témoigner grandeur. Va unción descender y va a vida, Dieu Dios. descend sur la vie. En nombre de Jesús. Au nom de Jésus. Gracias, Padre, Merci papa. por todas estas vidas que están en Tout sintonía. le monde sait qui branché. Allá en Surinam, Dans Suriname, en Curazao, dans Curaçao, en República Dominicana, République Dominicaine, en Aruba, Aruba, aquí en Bonaire, ici dans Bonaire, en en Holanda, Hollande, en Haití. en Haïti. Oh Dios, Bon Dieu. en el nombre de Au Jesús, nom de Jésus. bendice a cada uno, Señor. Bénis chaque Seigneur. Gracias por todos estos saludos. Merci pour toute salutation. De Aruba, Wilfrido Serrano dice: saludos, queridos hermanos. Et Aruba, il dit, bon Dieu bénis nos frères et sœurs. Dios le continúe bendiciendo el Dios te movimiento continúe misionero bendiciendo. mundial en Aruba. Digna Vázquez, Dios te bendiga ricamente. Vasquez, bon Dieu bénis richement. Alabanza al Señor. Igor Campañart Igor, nos comparte un texto en Jeremías il partage 33:3. un verset ensemble avec nous. Clama a mí Jérémie, y yo te responderé il dit, relève moi, va répondre. y te enseñaré On va apprendre nous. cosas grandes Gros bagaille, y ocultas bagaille qui caché, que tú no sabes. que nous-mêmes nous ne connaissons. Alabanza al Señor. Juana Aidey Zapate Pérez Iguana, nos manda saludos desde República je Dominicana. veux saluer nous depuis la République Dominicaine. Nuestra hermana Estagia Damascos nos van a decir desde República Dominicana: bendiciones para todos mis hermanos en Je veux Bonaire. dire, bon Dieu bénis nous tous, frère Bonaire. Y mi pastor, Et pasteur moi. aquí estoy con mi familia disfrutando del servicio aquí Moi en là, dans toute República famille, on Dominicana. m'a réjoui avec dans le service dans la République Dominicaine. La gloria es de Dios. Toute gloire, c'est pour bon Dieu. Gracias, Padre, por todas estas vidas. Merci, papa, pour tout le monde ça. yo. Gracias, mi Rey. Dele Merci, bon Dieu. gracias. Dis bon Dieu merci. Gracias, Señor. Merci, Seigneur. Gracias, mi Dios. Merci, bon Dieu. Bendice a cada uno, Señor. Bénis chaque papa. Y los que están en su casa también. Et ça, qui la caille tout. En el nombre de Jesús. Au nom de Jésus. Gracias. Merci. Mis hermanos, pueden tomar asiento. Aleluya. Nous capables de chuter ensemble, bien aimé. Si Dios te ha hablado en esta Si noche, bon Dieu parle avec toi, soya, escribe
Écris lo que Dios te ha hablado. ça que bon Dieu parle avec vous là. No olvides Pas oublier lo que Dios te ha hablado. ça que bon Dieu parle avec vous là. Vuelve a escuchar el mensaje otra Retournez vez écouter message là encore. y persiste. Et Amén. puis persistez. Dios es bueno, Bon Dieu bon, Dios es grande, bon Dieu grand, Dios es maravilloso. bon Dieu merveilleux. Alabanza al Señor. Amén, hermanos. Despedimos de nuestros seguidores. Nous disons au revoir à tout le monde qui t'a suivi. Le invitamos para estar con nosotros este domingo Nous invitons pour ensemble avec nous dimanche qui vient là a las 9 y a las 6. à 9h du matin à 6h du soir. Amén, gloria a Jesús.